Hinitaas ngadto ha 4.3% an inflation rate ha Eastern Samar han Marso 2026, tikang ha 3.3% han Pebrero, sumala ha pinakabag-o nga datos han Philippine Statistics Authority. Iginpresentar ini ni Supervising Statistical Specialist Suzanne Amosco didto han press conference sa Borongan City, kon diin iginhatag liwat an kahimtang han inflation ha bug-os nga Eastern Visayas. Ha bug-os nga rehiyon, an probinsya han Samar an may pinakataas nga inflation ha 7.6%, samtang an Southern Leyte an may pinakahabubo ha 2.9%. An Tacloban City may 4.1%, Leyte 3.8%, samtang Northern Samar ngan Biliran pareho 5.7%. Bisan nagsaka an inflation ha probinsya, mas ubos gihapon ini kumpara 4.8% nga rehiyonal nga inflation, pero mas hitaas hin gituay kumpara 4.1% nga national inflation rate. Sumala ha PSA, nanguna nga hinungdan han pagsaka han inflation amo an mas pasmas nga paghataas han presyo han pagkaon ngan non-alcoholic beverages nga umabot ha 3.5% tikang ha 1.9% han bulan han Pebrero. Nagsaka liwat an inflation ha transportasyon ngadto ha 7.6% tikang ha negative 2.7%, samtang an restaurants ngan accommodation services umabot ha 16.2%. Dugang pa, naghataas liwat an presyo ha pipira nga sektor, sugad han recreation, sport ngan culture ha 6.9%, ngan ha alcoholic beverages ngan tobacco ha 5.5%. Samtang may pipira naman nga sektor nga naghinay an pagsaka han presyo. An housing ngan utilities nag-ubos ngadto ha 4.3% tikang ha 8.2%, samtang an health ngan information and communication nagpabilin nga mahinay an paghataas. Ha kontribusyon ha inflation, nangunguna an pagkaon ngan non-alcoholic beverages nga may 41.2% nga bahin nga nagpapakita han dako nga epekto hini ha adlaw-adlaw nga gastos han mga pamilya. Nagsaka liwat an food inflation ngadto ha 3.4% tikang ha 1.7% tungod han pag-umento han presyo han utanon ngan prutas, labi na an prutas ngan nuts nga umabot ha 22.2%. Igindugang liwat nga nakaapekto an pagsaka han presyo han fuel products, diin an diesel umabot ha 46.2% ngan an gasolina ha 18.9% nga nakaapekto ha transportasyon ngan presyo han mga produkto. Sumala ha Department of Agriculture, an mahal nga petrolyo nagresulta han pagsaka han presyo han mga produkto agrikultural tungod han mahal nga gastos ha transportasyon. Samtang ginsiguro han Department of Trade and Industry nga nagpapabilin nga estable an supply han presyo han mga panguna nga baligya nga sakop han DTI, pinaagi han padayon nga price monitoring ngan pagsunod ha suggested retail price o SRP han mga negosyante. Para ha Bagong Pilipinas, ini hi Penelope Pumida, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan.